Hanya saja ilmu itu disebut ilmu yang bermanfaat apabila ilmu tersebut mendekatkan seorang hamba, mengenalkan seorang hamba kepada Tuhan. Dan ilmu tersebut menjauhkan seorang hamba dari memandang dan meagak-agakkan dan menyombong-nyombongkan dirinya. Ini ilmu nafi yang dipinta oleh baginda Nabi dan yang kita cari serta kita kejar. Ilmu yang bermanfaat ialah ilmu yang membuat kita pinandu lawan Allah dan membuat kita pinandu jua lawan diri kita. Meminandui Allah untuk dipuji, meminandui diri agar satu, jangan merasa baisi sedikit pun kelebihan dan kemuliaan. Itu mengenal diri. Kita ini, diri kita ini kada alim, kada sugih, kada harat, kada hebat. Rasa kada harat, kada hebat, kada alim, kada sugih, itu rasa bila timbul, itu namanya ilmu yang bermanfaat. Tapi bila semakin kita mahapal Jurumiyah, semakin kita mahapal hadis, semakin kita mahapal fikih, semakin kita mahapal ilmu agama, semakin merasa aku alim, aku harat, aku hebat, rasa timbul di hati. Apalagi merasa paa alimnya di kampung, paa alimnya di satu daerah, rasa itu, itu namanya ilmu yang tidak bermanfaat. Karena ilmu yang bermanfaat pertama yaitu pinandui diri. Apa meminandui diri? Sorang ni kadada kesah. Nah, jadi ini sebabnya kita disuruh mengaji siang dan malam, pagi dan sore, terlepas dari di mana pun kita menuntut, hasilnya ialah bahwa si kitanya ini, nah, jangan timbul rasa alim, itu jangan ada. Itu nang bujur ilmu tuh. Jangan ada rasa sugih, nah, itu nang bujur ilmu tuh. Jangan ada rasa harat, nah, itu nang bujur ilmu tuh. Kenapa? Karena kita hamba. Itu aja. Alasannya satu aja. Kita ini hamba. Sedikit pun kadada baisi apa-apa. Nah, ini godaannya kadang-kadang orang belajar nahu misalnya. Belajar sorof, hafal sorof, hafal nahu, alim, kawa membaca kitab gundul, nang gundul kawa dibacanya. Alim nih, tapi di hati rasa alim, rasa harat. Nah, ilmu nahunya, ilmu sorofnya tuh meracuni hatinya. Meracuni. Kaya itu jua, misalnya kita kada tahu di diri lagi, kada mahir, kada paham, aku ni hamba, kada tahu mahapal Quran. Salah lah? Kada. Sajuz, dua juz, tiga juz, bagus lah? Bagus. Cuma bila rasa, nah, ini yang dibahas, rasa, rasa harat, rasa hebat, rasa sorang nang anu jagau, harat, hebat, rasa gara-gara hafal pang Quran. Gara-garanya nih, hafal Qurannya bagus, tapi menimbulkan rasa, rasa harat, rasa hebat, rasa ini, rasa itu, lalu timbul rasa itu, ngarannya ilmunya itu kada bermanfaat. Paham nggak? Ini kada melarang orang membaca Quran atau menghafal Quran atau mengaji nahu atau mengaji saraf, kada. Ini maksudnya. Dari karena itu, awwalu wajibin 'alal insan ma'rifatul ilah bistiqan. Menuntut ilmu hukumnya wajib, dan yang pertama-tama dikaji adalah ilmu tauhid supaya pinandu diri. Siapa kita nih? Hamba. Nah, karena urang nang belajar fikih bedahulu kada belajar tauhid, lalu beudunya mulai membasuh anu tangan, bekumur-kumur, masukkan banyu ke hidung, sampai membasuh batis lengkap dengan segala sunat-sunatnya, kena bekoyo, nya kada betauhid. Koyonya nitu nang salah, koyonya asa paharatnya, asa paalimnya, asa penjagaunya. Nah, yang dibahas nang dikaji dulu rasa ini nah. Apa nang tumbuh? Aku hamba. Apa arti hamba? Kada bisi apa-apa. Ini anak tuan guru sombong, nang alim tu abah nyawa. Nyawa anak sidin, lain nyawa nang alim. Maginnya ai bungul bin tambuk. Nang alim lain sorang, nang harat lain sorang, nang sombong sorang, kan lucu. Nah, ini yang pertama yang harus kita kaji, mausahakan merenung, aku ni hamba nih. Arti hamba apa? Kadada kesah. Lalu muntung ni kada tapi pakai kesah. Padahal tahajudnya urang ni mulai jam 2 sampai subuh. Tapi inya kada bakesah-kesah. Dan kalau orang memancing, inya kada terpancing. Kenapa? Inya mantap pandangannya. Aku kadada kesah. Titik. Bila timbul rasa harat, rasa banyak ibadat, rasa alim, apa nang timbul? Bila sudah timbul ini, bapipinta. Apa nang dipinta? Ya minta pujian. Nah, lalu minta dihormati, minta diagungakan. Oh, bila bersalaman gin cium tangan dah, bolak-balik fotokopi. Oh, ya, kenapa? Rasa harat. Rasa harat ini, ya kah? Rasa harat, rasa hebat. Kenapa? Inya mengaku alim, misalnya alim. Inya mengaku harat, misalnya harat. Kenapa jadi rasa harat? Inya kada tahu di diri. Inya kada sadar dirinya hamba. Lalu mbah sudah merasa harat, lalu bepipinta. Apa nang dipinta? Ya di antaranya pujian. Ya nang duduk di warung tuh malam tadi sorang beibadat pang, betahajud tengah malam mulai jam 2 sampai subuh jar. Jadi nang kawan unda kada betakun bungul ai. Nah. Ya. Katuju banar bekesah-kesah ke situ kemari tentang kesuksesan, tentang keberhasilan. Harusnya kada harus dikesahakan. Kenapa? Sorang kadada kesah. Sorang kadada kesah. Satu, itu nang dikaji siang malam pagi sore. Adakan pandangan, renungan, ujar urang wahini evaluasi, coba rasa-rasa. Unda ni nah, ada kah rasa harat lagi, rasa harat, rasa hebat, ada kada? Bila ada, belum duduk bujur di hamba. Nah, minta. Nah, apalagi urang-urang nang alim, urang sugih, urang bapangkat, urang keturunan mulia, darah biru, semenyaan itu hati-hati hati. Jangan sampai timbul di dalam hati kada pinandu diri. Bahwa sorang harat, sorang hebat, sorang ini, sorang itu, itu membuat kita kada jadi hamba. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidul Anbiya wal Mursalin, digelar dan diangkat serta dipuji oleh Allah. Di antaranya kejadian Isra dan Mi'raj, subhanalladzi asra bi'abdih. Pangkat mulia Nabi itu apa? Benar sempurna menjadi hamba. Nah, mudah-mudahan jadi nang kawin-kawin nih dicium oleh bini tangan, jangan disintak. Kada pantas unda dicium. Tapi pipinya dicium. Nah, jaga hati bahwa nang mencium lebih mulia daripada yang dicium. Nang mencium tangan kita itu lebih mulia. Di mana lebih mulianya? Dia tawaduk. Dia merendah diri. Itu kehebatannya. Kita pandang bini kita itu lebih mulia daripada kita. Kenapa? Inya mau berendah. Inya mau mencium tangan. Ini kada. Cium tangan dah. Asih nah. Ini laki-laki nah. Nya bila kada mencium neraka. Bolak-balik, fotokopi. Nah, burit dah cium pulang. Nah. Kesombongan. Ini gara-gara memandang sorang ini punya pangkat. Pangkat apa? Beisi pangkat sebagai laki. Gara-gara merasa pangkat, lalu handak dihormati, handak dimuliaakan. Di antaranya bahwasanya biasanya bini mencium tangan laki. Pandang harat bini, di mana haratnya? Inya tawaduk, sorang ja lagi. Sorang ja lagi. Karena kita disuruh jadi hamba lawan siapapun, satu, harat urang pada sorang. Itu ja pedoman. Harat urang. Siapa aja urang nah harat. Melihat urang tuha, harat sidin. Kenapa? Sidin talawas hidup. Banyak ibadat nang dikumpulakan sidin, kita hormati. Melihat nang anum pulang, harat inya. Di mana haratnya? Inya hanyar hidup, dikit dosa. Sorang sudah habis dosa seberataan di anu, dihantuk. Melihat urang bungul, bungul, bungul bin tambuk, harat inya. Inya menggawi dosa karena kebungulan, sorang menggawi dosa tahu. Melihat urang gila, maginnya ai. Harat urang gila. Kanapa? Inya batilanjang kada badosa. Ikam nang mangamera lagi nang badosa. Ya kah? Ini rasa harat urang, hebat urang. Sorang kadada hebat. Sorang di bawah. Ini awal adab. Ini awal handak jadi hamba. Bahwa kita dibanding orang, harat orang pada kita. Allah. Nggak termasuk harat bini pada laki. Di antaranya bukti maginnya, ya kalo, inya cium tangan sorang. Uma ja kita taharat bini pada unda. Nah, bini pulang taharat laki ja nang bini pada unda. Jadi sama-sama maharagai. Amun kaini pang, unda harat ja nang bini, nang laki pulang unda harat, ya sama-sama minta. Nang bini minta dimuliakan, nang laki minta dimuliakan. Kalau sama-sama minta, cinta tidak akan berjalan. Itu kalau jar anak muda. Ha, jadi ikam nang taanum nih. Kalau nang sidin nang tuha-tuha ni jangan ditakuni lagi. Sidin kaliwatan sudah. Ya lah, cinta itu memberi, jar. Kayapa handak memberi mun kada menghargai? Ya kalo, kayapa handak menghormati mun kada menghargai? Mun merasa sorang harat, minta malah, eh, unda ni harat, muliakan unda. Turuti unda, awas nyawa bila kada. Ya nang. Ya Allah, ya Rabbi, ujar. Siapa kada taat lawan laki, matinya jadi babi. Ujar. Nah, sangkal ni sangkal, membawai bini main kada mau. Bakasidah, ngai pengulu tadi. Ya Allah, ya Rabbi, siapa kada taat lawan laki, matinya jadi babi. Tersinggung bini. Ya Allah, ya Rasul. Ujar nang bini mangasidah jua, pangasidahan jua. Kayapa handak taat lawan laki mun burit babisul. Nang laki jua kada mau kalah. Ya Allah, ya Muhammad. Kawa ai kalo mun bagamat. Ah, ini sama dia mangasidah nih. Subuh mandi wajib jua sakalinya. Iya lah. Nah, minta. Kalaunya kita merasa orang harat, orang hebat, kita yang memberi, menghormati, melayani, memuliakan, mengagung kita. Kita tepikir ja handak minta dimuliakan kadada. Kita tepikir ja handak minta dihargai kadada. Kenapa? Aku hamba, aku hina, orang lain mulia, aku yang melayani mereka, bukan mereka melayani aku. Itu akhlak. Dan itu adalah akhlaknya seorang hamba. Siapa yang sempurna berakhlak seperti ini? Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Allah. Ya jar ulun. Ditawaki urang, diludahi urang, Imbah itu garing nang meludahi, rindu, keganangan. Kaya kai jua, kai nih anu bisi cucu, tahu he cucu tuh kena bila ke rumah mahambur ulas tilam, mahambur bantal, mahambur guguling, ha? Imbah tu pulang saking anunya guring nang kai, ada tapaknya lawan kipas. Nih, tapi si kai punya pengertian, ini kakanakan. Itu jak lo pengertiannya, ini kakanakan. 2 hari cucu tadi kada beelang, nelepon lawan abahnya. Hei, mana cucu nda? Padahal nang cucu ni bila ke rumah, ya Allah, ulas tilam tabulangkir. Guguling tabulangkir, ini hancur, piring sudahnya nang bila membanta, bahantang pecah. Kai guring, ada tapaknya di muha, suah jua dikacak di situ. Apa pun kai bangun, nangapa nih ininya pang kacaknya. Kenapa kai kada menyangit? Kenapa kai menganggap ini biasa? Karena sidin mengerti ini kekanakan. Beginilah hatinya Sayyidina wa Habibina Muhammad. Diludahi urang kena muha, inya kada tahu, inya kada tahu. Kada apa-apa. Ditawak urang, inya kada tahu. Malah nang meludahi ini gering. Nabi diludahi. Gering, jadi jar Nabi, mana yo nang meludahi unda rancak seperti kai tadi mencari cucu. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Kaya itu hatinya Nabi. Melangi ya pulang, takajut nang garing. Ya Muhammad, kenapa pian ke sini? Handak membalas kah? Kada, jar Nabi, kada. Unda keganangan lawan nyawa. Masya Allah, jaka bahasa Banjar, luar biasanya pian ni. Tahulah, ulun ni garing sudah beberapa hari nah. Nang maupah ulun ja kada meelangi lagi. Ulun ni upahan jua. Duitnya gin belum bayarinya lagi. Ludah ulun makan habis tebuang. Manu muha pian. Ih. Bayarinya gin balum lagi, maelangi ja gin kada. Pian nang kainilah pahatian lawan ulun. Kada apa-apa, jar Nabi. Iya nang lalu inya baucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul." Semua dengan apa? Akhlak. Akhlak apa? Jadi hamba. Apa arti jadi hamba? Kada minta apa-apa. Kenapa jadi kawa kada minta apa-apa? Karena merasa kada beisi apa-apa. Nyaman hidup bakawan lawan urang kada minta apa-apa. Kada membebani, kada nyamannya hidup beban, apalagi ban setum, ban terak, mungkinnya pusang. Hah? Ya kan? Nah, itu seorang hamba bila sudah duduk di kehambaan berarti ilmunya itu berarti paham di diri. Bila paham itu nang bujur beilmu. Nang paham nah itu nang beilmu. Tapi bilanya handak jadi Tuhan, artinya merasa harat, merasa hebat, nah selamat. Selamat am sudah. Bapipinta ja gawian, minta dihormati, minta dimuliakan, minta diagungakan, minta dinomorsatuakan. Kenapa? Inya merasa harat. Lalu mengalihakan urang aja. Hah? Nah, satu, jadi hamba artinya kada beisi apa-apa. Lalu nang beisi apa-apa siapa? Tuhan. Berarti nang pantas merasa alim, mengaku alim tu Allah, kada kita. Nang pantas mengaku sugih tu Allah, kada kita. Jangan sedikit-dikit rasa timbul unda ni alim, unda sugih. Kenapa? Pantas itu pengakuan milik Allah, bukan milik seorang hamba. Caranya, pengamalannya, harat urang pada sorang. Itu aja. Melihat anak kena lahir, harat inya, nyata ai inya bayi, sing dosaan, wali, harat inya, malah mambil berkat kawan anak. Kenapa? Ya karena inya hebat, inya kurang dosa. Ini kada, ini nah, cium tangan abah nah, ambil berkat nah, tangan abah ni tahulah, pas mencapai Baitullah. Kenapa bah? Incuntan kainnya tuh, incuntan kainnya beberkat jar. Nah, mudahan kita mengaji sagan apa? Sagan jadi hamba. Apa arti jadi hamba? Kada merasa beisi apa-apa. Kada merasa. Lawan nang kadua, ni akhlak. Ini ulun insya Allah tiap malam Sabtu ulun rancaki, ulun behimat menerangkan buat diri ulun, buat jamaah sekalian, agar kita bujur-bujur mengaji ilmu nang bujur kena dapat ilmu itu nang, setelah bahan ilmu bermanfaat dapat, ikam kaji ja lagi nahu, kaji ja lagi sorof, kaji ja lagi tahfiz, kaji lagi hafal hadis, kaji fikih, kada apa-apa lagi. Kenapa kadada lagi mengaku jadi Tuhan? Karena sudah duduk di kaham awal wajibin 'alal insan ma'rifatul ilah bistiqan. Awal wajib bagi manusia mengenal Allah, mengenal diri. Dua, urang nang handak jadi hamba, jangan mangarasi kahandak lawan Tuhan, cuma menggiring lawan mangarti. Si hamba belajar mangarti, jangan handak dimangarti. Enggak handak dimangarti. Ulun Tuhan ai sudah tuak baibadat nah, siang malam pagi sore betahajud tiap malam. Kenapa pian kada mangabulakan? Itu ngarannya Tuhan nang diaturnya. Tuhan nang diaturnya. Jadi hamba mau diatur, bukan mau mengatur. Hamba diatur, bukan mengatur. Sembahyang duha puluhan tahun sudah noh, jam 9 sembahyang delapan rakaat, jam 9 sembahyang delapan rakaat, tuntung sembahyang idza waqa'atil waqi'ah, tuntung idza waqa'atil waqi'ah, salawat, istighfar, baca doa, kada sing sugihan jua, malah kataraan ayam tasandaakan. Istilahnya nih, lalu ai, kenapa Tuhan pian kada menyugihakan? Kenapa gerang? Kada harus betakun kenapa. Kenapa? Seorang hamba tak perlu bertanya. Menggiring, mengerti, belajar memahami. Kalau betakun, "Kanapa pian Tuhan kada menyugihakan Tuhan? Kanapa?" Bila betakun kenapa, itu kurang adab sebagai hamba. Kita kada harus tahu alasan kenapa Tuhan balum menyugihakan, kita kada perlu tahu. Kada perlu. Kenapa? Karena Tuhan Maha Tahu. Dan setiap apapun yang diperbuat oleh Allah yang Maha Tahu pasti punya alasan, pasti punya hikmat. Kata orang sekarang, Tuhan itu akan memberikan sesuatu pada waktu yang tepat. Menurut kita, hari ini bagus sugih. Menurut kita, hari ini bagus baharta. Menurut kita, duha yang kita kerjakan setiap hari harusnya sugih hari ini. Tapi Tuhan Maha Tahu, Maha Bijak. Balasan sembahyang duha bisa jadi ketika itu berfungsi di ketika sakaratil maut. Lalu barakat sembahyang duha matinya husnul khatimah. Siapa tahu? Ikam pilih sugih lawan mati kada beiman, lawan mati beiman, lawan sugih, mana? Itu salah tuh. Ini nah sugih, tapi mati kada beiman. Ada ini mati beiman, tapi kada sugih. Milih mana? Milih mati beiman. Kada kelihatan kadang-kadang dulu pahala, tapi Tuhan akan memberikan segala-galanya pada waktu yang tepat. Pas ketika sakaratil maut, datang padilat sembahyang duha. Iblis kada kawa menggoda, iblis kada kawa mahaur, matinya orang itu husnul khatimah. Nah, sampai inya beucap, "Minta ampun ai Tuhan ai, semalam tapapandir." "Eh," jar Tuhan, "nyawa tu dasar lantih." Nah. Waktu di dunia guyangnya banar Allah Ta'ala, Tuhan, inya kenapa pian kada membari ulun sugih, ulun ni sembahyang duha para berancak pada nang lain. Ulun tiap hari pulang delapan rakaat, coba pian pikirakan. Tuhan suruhnya bepikir. Kaya apa ikam? Ini pang orang nang belum sempurna jadi hamba. Kenapa? Ya karena handak maatur. Kalau jadi hamba, kaya bubuhan polisi, tentara jua, "Siap, komandan. Siap, komandan." Kada perlu bertanya. "Berangkat." "Siap, komandan." "Jalan." "Siap, komandan." Kada, kada. Kenapa? Tempeleng komandan ikam mun betakun kenapa. Watak jauh di dulu. Itu. Jibril disuruh Tuhan, "Jibril, turun." Kada betakun Jibril, "Kenapa Tuhan?" Kada, turun, datangi kekasih unda, inya handak tecabur. Padahkan, unda bekirim salam, bulik wahini jua. Turun Jibril. Padahal di muhara luang sudah. Dikit lagi tecabur Nabi. Abu Jahal nang tukang ulah. Nah, menjebak Nabi. Padahal garing, elangi unda, bila inya unda sehat, beiman unda. Elangi kesian, kayaknya di muka rumah belubang. Dikit lagi tejuramba Nabi ke dalam lubang, maka tinggi. "Jibril," jar Tuhan, "lakasi turun. Lakasi. Padahkan nang kekasih unda, bulik wahini jua." Nah, untung Jibril. Ini Jibril hamba. Tuk, langsung turun. Kada, "Ada apa gerang Tuhan? Ada apa?" "Sawat tagugur." Langsung turun, langsung, "Wahai kekasih Allah, Allah bekirim salam, pian suruh bulik." Nah, Nabi ini kada betakun jua pulang. Ada apa, Ril? Napa? Unda disuruh bulik. Kada jua. Bulik ujar Tuhan, bulik ai sidin, bulik. Abu Lahab nih melihat, Abu Jahal melihat, bungulnya aja Abu Jahal. Kenapa babulik Muhammad? Keluar. Muhammad, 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 Muhammad. Ini dagui Abu Jahalnya tabuat. Kada sadar lagi lubang sorangan. Itu nang jar urang bahari, siapa menggali lubang, inya nang babuat. Ya kalo, tu kada mahalabiu, dasar halabiu. Siapa menggali, inya nang babuat. Ya kalo. Bujur kada? Tu bujur, maulah inya nang menggali urang nang babuat. Nang menggali nang babuat, ya kalo. Itu aku kada perlu dalil Quran hadis. Pokoknya siapa nang menggali, inya nang babuat.